Hello, hello, leitung bup a om Zomite hi damkim tek hiam uh? Hih mun santak panin ah i biak Jesu min tawh thakin ah kong muak uh hi. Topa'n note khat ciat thupha hong pia ta hen. Khai le tuni-in ah Topa'n hun pha hong gelsak kik a, kei zong chairman ding ka kihel theih manin ah Pasian hehpihna ka phat hi. Khai le hong lut khempeuh in ah note i omna ciat panin ah, Tulsa pan kong en uh hi, Malaysia pan kong en uh hi, Thai pan kong en uh hi, Kawlgam pan cih bangin ah comments ah hong khahkhia un la maw. Tua takah holimkhopna nei ding hi hang ei. Tuni-in ah i siate zong hun lap taka hong lut thei man lungdam mahmah hang. In i hunte kipan Topa zetzet nuam i hih manin ah i omna ciat ah, i omna ciat ah lukun in ah ken thungetna khat ka hong nei masa ding hi. Kote hong nei ka biak uh Pa Pasian, tuni nitak, tu hun laitakin ah hih takah na tate kha ankuang umkhawm thei ding, hih takah nangma sawltak siate ahi zongin, online pan hong ngai dingte zongin lukun in thu kong ngen uh hi. Ka hunte uh hong ompih inla, ka zat ding uh vanzatte thupha hong piaksak inla, Kha Siangtho makaihna tawh hunte nuamtak ka zat khop theih nangin nong kithuahpih ngiat ding, a tawp dong nong ompih ding deih in, Jesu min tawh thu ngen hong kiam ka biak Pa Pasian aw. Amen. Khai le tuni pen ya lesson 11na hi ta in ah, lesson 11na, March kha ni 10 in a sawt lo in ah i lesson hong bei ding hi ta hi. I thulu pen bang hiam cih leh bang ka sem zo lai diam cih thulu hi. Lai Siangtho mun ka hong sim ding hi. Tua ciangin Pilate in ama kiangah, tua ahih leh kumpipa na hi hiam, ci-in a dong hi. Jesu in, kumpipa na hi hi, nong cih a man hi. Thuman thutak teci a pang dingin hih leitungah hong suakin kong pai zo hi. Thuman thutak tawh a kipawl mite khempeuh in keima aw a ngai uh hi, ci-in a dawng hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai le Friday ni, Sabbath ni nitak, Sabbath ni nitak tomno khat a hong simsuk lai ning in ah, ya, thupiang khat om maw, a sawt nai lo hun khat lai in ah Guide magazine a kici magazine bu maw, tua sungah nidang lai peka naupang tangthu zaknop mahmah khat, tua i tangthu kigelh hi. Hih naupangpa pen Dennis ci-in ah, ama min pen Dennis kici in ah, amah pen tagah khat hi. Dennis in tua gam uk kumpipa mudah mawkmawk hi. In a nu a pa in ah cina in ah om laitakin ah kumpi galkapte hong pai uh a, a nu le a pa kaikhia uh hi. Tua kipanin ah Dennis in ah a nu le a pa nei nawn lo suak hi. Tua hun laitakin ah pulnatna a cih tua Black Plague hong tung ahih manin ah natna kilawh loh ding deihna tawh tua bangin ah cinate kituam koih ahihna thu Dennis in ah a khuanung theih, a khuanung ciangin thei kik pan hi. Hih thu a theih ciangin Dennis in kumpipa a muhdahna bei hi. In kumpipa in tua bangin ah itna tawh a gamsung mite uk hi. Tu-in zong Dennis in kumpipa a muh bangin ah mi tampi takte in Pasian itna, Pasian itna, Pasian in itna nei lo hi, ci-in ah mi tampi takte in ngaihsun mawkmawk uh hi. Gimna natna a tuah uh ciangin tua bangin Pasian muhdahna mantak, mantakin ah Pasian muhna mate, Pasian muhtelna mantakin nei thei lo uh hi. Gim ka thuak ciangin Pasian koi a om hiam? Bang hang ken thuak ka hi hiam? Pasian in hih ka thuak laitak hong thei hiam, ci-in ah mi tampi takte in dotna bawl den uh hi. In tuni-in ah hih dotnate tawh kisai in i siate in a banban hong gen ding hi. Pasian in hoihna tawh kidim ahih leh bang hangin ah leitungah siatna tam hiam? Pasian in na khempeuh sem thei ahih leh bang hangin ah ken siatna phukha ka hi hiam, ci-in ah dotna tuamtuam i bawlte pen tuni tak i siate in ah hong kuppih ding hi. Bangzah takin siatna thuak mah taleng Pasian pen muanhuai tawntung ahihna tuni i phawk ding le ama sungah khamuang taka i om theih ding pen nakpi tak thupi hi, ci-in tuni thu masa in gen nuam hang. Khai le guai, tuni-in ah kha ankuang umkhopna kuate hong tu khin a maw taw, in hun lap taka hong tung a mate, in kua tengin hoih tak ngai khin hiam cih ko hi tak pan zong mu nuam ka hih manin ah hehpihna tawh, ya, Sia Kham Bawi, ai na, Sia Kham Bawi in ah hehpihna tawh hong meihsetsak hen o. Hiah a tu sia teng tawh ahi zongin ah, i mipite tawh zongin ah kimuhkhopna, kikholhkhopna hun khat la khawm dih ni. Koinonia hun khat maw? Lungdam ei leh, tulaitak live a en 25 pha in ah, 14 in ah hong hawmsak kik, ahih kei leh 14 vei kihawm kik kik ei. Lungdam mahmah ung ei. In ah i ngeina bangin ah kikhop a man den lah a hahkat mahmah, hun man mahmah hi Lian Kok in ah a masa penpen amen ci in ah comment hong pe masa pen ei. Kum bei ciang tua dan a masa penpen a pe den kei tek letsong bang pe leng bang uthuai sa phial ing. Lungdam mahmah ung ei. Pi in ah hih tengah Vungnuam, Manlim nu, Nu Sung Ngaih mate in ah hi ci in ah hong nohset ei. Sawltak Thang Kim in ah amen. Hong kingak ngiat hi ei. Nungkal lai pawlpi vai ka nei, khat nei nge ci in ah, amah nungkal kihel lo hi leh kilawm ei maw. Pau Bawi Ngaihte in ah amen ci in ah, Hawmsiam Pu in ah San Antonio pan hong en ung ei siate ci. Aw, lungdam ei leh. Din in ah, Vungnuam Manlim Nu Sung Ngaih i comment mah a kizom hi in cin, Jacksonville pan hong en ing ei, share khin, pin a koih khin, a khu na se lua. Pin a koih cih pen a tel lo i om khak leh i mah, i Facebook ah pin hi leh hang, a dang, a nidang cia dang khat peuhpeuh i ten phial zong a tua i ten masak pen a tawntung a tung penpen na om den maw. Tua na hi hi ngeu ei, thupi mahmah, lungdam mahmah ung ei. In ah kalsial in ah pin na na laihsak in la, Sabbath School mah in ah pin a laih zo den ding in ah Topa in thupha piaksak hen o leh lungdam ei. Kim in ah amen ci in ah, Jericho in ah, lungdam, lungdam ei siate, Topa thupha ci, lungdam zaw ei, nang zong Topa in thupha pia hen o. Bawi Vung in ah Topa kammal ngai kik thei, Topa tung leh siate tungah lungdam ei maw ci, ko zong lungdam zaw ung ei. Uapi in ah sia teng Topa thupha maw, lungdam ei, lei. Tua teng siam pak ning na cian lai teng, a kik ciang kisim in cin, tua teng leh den ciang kisim ding pawlkhat a mai gual hi ei. Lungdam ei leh. Lungdam ang ei. Sia Kham Bawi zong nungkal sung, kal khat sung Pasian thugen a nitak sim a ot leh a awng tuam dang pianin effect kithuahsa bang pianin zang nop zaw deuh ei mate. A leh tuni Sunday ni, kei pen Sunday ni Sia Mangpi in ka nget zong hi lo, pian Sunday ni a suak kaih cia Sunday ni tang gensak in ah, a thulu pen galzopa ahi kei leh gualzopa Jesu, galzopa Khrist cih thu hi. Tuhun lai khangno junior te a diakdiak in ah buaina a tuamtuam nei phadeuh hi ci. Lawmbawl nading ah zong lawmbawl nuam, a hiang lau le zum thuah. Sang khawng ah zong zekai lo leu a lawmten nuihsan, manlang lo leu la a lawmten nuihsan. Khangnote sungah buaina a tuamtuam om in ah dotna zong hau in ah question tuamtuam nei hi. Tulaitak pen Satan in hun ngah lo ahih manin ah OT sem in ah dawite tawh mate, a phuaihte tawh na sem ziahziah in khangnote pen a tamzaw social media, i phone te in ah i hun hong guksak, i pilna hong guksak, i innkuan nuam taka kiholim theih hithiat hun ding pen hong guksak hi. Himah taleh khangno pawlkhat in ah Satan in ah hih social media le phone te tungtawn panin ah ze-etna khauh pai mahmah cih thei ahih manin khangno pawlkhatte in ah a nu a pate kiangah, "Nu aw, pa aw, ka phone lakkhiatsak in, kei Pasian tawh kizom nuam ing," ci-in ah ngen uh hi. Khat veivei in Satan OT sem i cih cih hangin ah i phone i et et laitaka Satan OT a semsem khawng na hi thei ve maw? Amah bonus a piapia khawng suak kha thei ve. Tua bang buaina kawmkalah en tua zetna haksatnate koici gualzawh dinga, Pasian i hihzawhna koici muan ding hiam? Pasian gualzopa, Jesu gualzopa in ah en koici muan ding hiam? Philippi a lian 4 neu 13 sungah, "Ka sunga ka neih Jesu hangin na khempeuh ka hih zo hi," ci. Exercise bawlna hang hi loin, mate, an lim pen nekna hang zong na ci tuan loin, Jesu hang hi ci. En Jesu neisak phat lo a, na phone en nawn kawh, tua ci nawn kawh i cih gamgam tak ciang sawtvei kimang loin khangnote in ah tua Jesu hong nei le uh a gal lian penpente uh hong zo ding ahi hi. A nihna, Rom a lian 8 a neu 31 ah kamciam hoih mahmah, galzawh nadingah hoih mahmah khat. Pasian, i Pasian ei lam hong pang peuh leh i langah kuan pang zo ding ahi hiam? Cih pen Pasian kamciam hoih mah, Pasian lamah i pan nak leh i langah hong pang zo ding kuamah om lo hi. A diakdiakin ah khangnote a ding, tuailai khangno, momno, lia le tangte a dingin ah a hoih mahmah laibu khat pen kamsangnu in ah hong ngatsak hi ni. Messages to Young People, chapter 157 om in tom leklekin sim nop mahmah hi. Nu le pate in hehpihna tawh, ta nei, khangno nei nu le pate in hehpihna tawh hih laibu pen a diakdiakin a North American Division a omte in ah na tate uh na leisak hamtang un. An sai-a na innkuan uh ah khatvei na pai tang uh tua laibu na leisak un. Na nu le pate in khangnote tungah hong leisak khit leh zong khangnote in ah YouTube khatvei na et sangin, game khatvei na kimawl sangin, na hun neih pen tua Messages to Young People chapter khat simna na zang lecin na galpa pen ni khat khit ni khat khit na gualzo dinga Jesu zawh bangin nang zong na zo tektek ding hi. Pasian in khangnote pen hong zang nuam mahmah hi. A zo thei ding hi, ci-in ah Adam le Eva-te zong a bawl lai-in khangno mah in na bawl in ah hong zang nuam mahmah hi. Mihaite tunna a tung dingin Pasian in khangnote hong deih lo hi. Tua leh i zawh theih nadingin, i galte i zawh theih nadingin, Jesu danin i galpa i zawh theih nadingin en bang cih ding hiam? Thuk dinin ah thu ngen ding hiam? Satan in nang hong ngah nadingin ah gualzawhna ngah nuam mahmah in ah, ahi hangin Jesu in ah ei a dingin ah hong gualzawhpih khin hi cih pen i tel ding kisam hi. Messages to Young People laimai 52na paragraph thumna bang na ci hiam cih leh, amau le amau hanciam nopna lungsim a nei lote tungah Jesu in amau na a sepsak dingin a van mi siangthote sawl lo ding hi ci mawk hi. Eimah i hih nopna lungsim i neih kei leh hong huh ding vantungmi hong pai lo ding hi ci. Ahi hang hih nopna lungsim desire i neih nak leh tua i hih nopnate hong gualzawhpih ding, hong tunpih dingin Pa Pasian in a vantungmite hong sawl ding hi ci. Jesu in eite a dingin gal zo khin a, eite in zong haksatna thuaksiatna sungah tua galzawhna i neihpih theih nadingin aman hong huh hi ci-in ah, eite sep thei in ah gal zo khin. Mate, Satan pen i Topa Jesu in singlamteh a zo zo hi cih pen en i talsik kul nawn loin tua a zo khin Jesu i upna tawh i galpa i zawh ding kisam hi. Lai Siangtho in ah dawimangpa thu hih bangin ah nam thum in hong gen hi. Khat veivei dawimangpa pen a kinei veva diang pai khawng kisa kha pahpah maw? Dawimangpa i zia le tong pen Lai Siangtho in ah nam thum in hong gen, a kipat cilin leitung bup a khempa ci-in ah nang hong khem khat peuhpeuh pen dawimangpa i pai hi. A nihna, vantungah Pasian le a mite a mawhmat den keipa, kawmpreng hatpa cih suak ahi ve. Dawimangpa i cih pen kawmpreng hat mahmah dingin Pasian le a mite mawhmat den ding hi. A thumna le a tawpna, leitung ukna a buluhpa, aana tengpa, i galkap kumpite dan suak ve maw? Aana buluhpa ci-in ah nam thum gen hi. Tua leh Topa Pasian aw, bang hangin ah kei hih bang hong tuaksak na hiam? Na nuntakna teng uh na kingaihsun leu cin, bang hangin Zomite omna tengah kilem lohna gal tungsak na hiam? I haksatna teng, leitung siatna teng Pasian tungah kawmpeing kha pahpah hiam? Ahi hang ama piansak mihingte in piangsakpa mangngilhin ama thu awlmawh lo in i om ciang ama thuak dan ding teng i ngaihsutsak kha ngei het kei hi. I ngaihsutna pen angsung khual lo kha pahpah hiam? I kam nga bang ci hiam cih leh Johan a lian 18 a neu 37 ah Jesu in kumpipa a ci-in bang khiatna nei hiam? Lai Siangtho in ah Satan pen zuaukhempa, mawhzongpa, ukna buluhpa a cih mah bangin ah Jesu pen Satan tungah galzopa cih zong hong hilh lailai a, cihnopna Jesu zuau khem lo hi. Mawh zong cih thadah i mawhnate hong maisak pa hi a, ukna buluh lo lua kisa-in kum 1260 sung bang a uksak hithiat phot zezen Pasian ahi hi. Tua tengah galzopa hihna hong kilang. Tua leh Jesu pen hih thuman genkhia dingin hong pai hi. Singlamteh tungtawnin Jesu in Pasian itna thuman hong lak hi. A thumna le tawpna, Jesu in dawimangpa gam susia dinga, dawimangpa in zong hun tomno khat bek neih ahih lam phawkin Khrist in a tawntungin mang ding hi ci. Jesu in leitungah cilphih bawlsiatna tawh galzo hi. A zumhuai pen singlamteh tungah sihna tawh galzo hi. Ahi hang ni khat ni tak ciang leikuang mankhau tawi-in vangliatna minthanna tawh galzo lai ding hi. Tua galzopa a uma bel kimciat dingin Topan thupha hong pia kimciat ta hen. Amen. Monday ni thulu, dikna le hong diksakpa. Hih lai-ah dikna le hong diksakpa cih ziau bang na ngaihsun uh hiam maw? A ngai, thu ngai khempeuh lungdam mahmah ei. Hong ngaihsakte a min a kilawh ciangin, lungdam hong ko ing. I theih tampi tak om giugiau in ah nuam mahmah hi ung ei. Dikna le hong diksakpa cih bang, dikna i cih banga, khuavak i cih banga, hih lai-ah Topa Jesu min tanga a kilo i min nak tam mate. Hong diksakpa zong Topa Jesu mah hi. In tua thulu ahi ve, i sin ding. Bang hang hiam cih leh hih nunga lesson tawh a kizom lian, dawimangpa le Topa Jesu tangthu a kisinsin na hi in. Johan masa a lian 3 a neu 8te le Johan, tuate ah dawimangpa in Pasian pen ahi lo a hong telsak ci ahi ve. In Pasian dawimangpa zuau phuak in ah, mi that in ah, ahi hang ei kiangah Pasian pen hong musiasak, Pasian hong mudahsak, tua mana Pasian tungah hong khasiasak dinga kipan den kei, a zuau phuak den kei. Topa Jesu in Johan a lian 8 sungah lim gen mahmah maw? Na pau dawimangpa, a tunga pathama mi thatpa, zuau phuakpa, zuau bang a phuahte ama tatdan ahi ci ahi ve. Hih lai-ah dikna i cih limlim Jesu dinmun hi in maw? Hong diksakpa zong Jesu. Bang hanga hong diksak hiam cih thu sut suk pak leng hih lai-ah, a masa, hih takah i galzawhna nam nih na koih in hih deih mahmah hi ngei. A dang nong ciaptehsak kei uh zongin ah hih Monday ni-ah zawhna nam nih ci-in a masa pen singlamteh tungtawna Khazih in Satan zuau genna langsak. Tua pen a tomin gen leng maw, Jesu sihna hi ei. Tua pen a khatna hi ei. Singlamteh ah a khatna hi ei. Tua pen a zawhna nambat khat hi ei. A nambat nihna pen a nung ciangin Satan le ama ukna khempeuh beimang ding hi. Hih pen cik cianga bei ding ahi a, tuna bei nai na, nak bei loh ahi ve. Ahi hang dena ka kipat ma uh a thu ka gente uh nai mahmah le kilawm maw? A dang ka gen ding sang zong hih banga hun hoih bangtan nei na ki-um a, ngaihsun o, thu hong ngaihsak audience khempeuh, mipi khempeuh na ngai di ve uh a, thu um teng hih banga thugenna sawt nawn lo ding ci aina. Facebook zong ni 30 kan kem thei lo ding, hihte hong khak ziau leh ei bawl hi loin mate. Tu nitak bang hampha mahmah hi ve, kim dimdiam a ka hih theih tawp uh a, ko a ding tek kiging a, a pang dimdiam ka hi uh a. Tua pen no na ngaihsak ci uh aw. Lungdam mahmah ka hi uh a. Ahi hang maw, na ngaihsun aw. Bangtan i nei dia? A zenzen in nei nawn lo hi leng ngaihsun sin. Hih banga thugen khop hun om nawn lo leh tua ciang i nuntak nading sawt lo ding hi ei maw? Hih i thugen gente sawt het loin man ding i hi aw. Tua ciang i dinmun bang dinmun ah i ding diam? I vekpi in i gupna i ngah ding hoih maw? Hih lai-ah i ciapteh velval ding. Dena i bang a le, khen nih. Tua mahmah a masa pen singlamteh a Jesu a sihna, tua khat. Tua pen koi a kimu thei a, koi lai-a a genkholh a tangtung a, Piancil a lian 3 a neu 19 maw? Tua lai pekpek a a genkholh pen singlamteh ah khatna ahi ve. Tuate bei nai lo, a nihna koi lai cia le, Satan le a ukna khempeuh a beimang ciang, cik ciang a beimang ding a, a kihal tum ciang bei ding hi. A kihal tum mateng bei lo hi ei. Tua manin maw, thupi mahmah maw? Hih lai-ah ei mihingte pen Paul in na gen in, mi Rom a lian 3 neu 23te ah, mi khempeuh a mawh uh a, Pasian maipha ngah ding kisia hi, ci ahi hang, Topa Jesu hangin gupna kingah kik thei hi. Na mangngilh kei uh a maw? In, hih lai-ah dawimangpa in a mawhsakna bang tenga Pasian bang ci muhsak a, Pasian phingci lua, i mawhna ciamteh, thuk ciltel, tua banga a phingcil, a gilo, itna nei lo a hong musak ahi ve. Tua mana mi tampi takin nung le sena zong om in, tunin hih hun tomcik le i hun kiciangtan ah i genna ah na ciaptehsak ding uh a deihhuai mahmah pen, Pasian pen thuman in maw, dawimangpa ahi ve, a zuau. Hih lai-ah Samuel masa a lian 3 a neu 28te, Late la 145 a neu 17te tampi tak om in maw? Tua manin hih takah vantungah Pasian pen zuau lo, thuman, itna nei, ahi hang tua pen hong mukhialsak in. Tua mana nang le kei mi tampi takin Pasian tunga khasia, en o, hong vaikhak ning ei, na ci a nat ciang Topa nuam ing ci o. Na ha a nat leh ka Topa nuam ing ci o. Na tate nong lungkhamsak leh Topa ka lungdam ci o. Na sih na nat leh Topa nuam sing ci o. Tua pen Pasian khial lo, Piancil a lian 1 bekbek sungah hoih hi cih sagih vei. Pasian in a sia bawl lo. Tua manin hih dawimangpa genna pen Mangmuhna 15 a neu 3 ah zong gualzawhna a sa ding pen, Ok, i a hun bei lam thei kei kha ing in, tua teng ci ni ei, hong ging kei mawk in guai, hong gingsak le ciang a gin ngai. en kei sam in sorry mahmah ei. Lungdam ei. Lungdam a ngei, Sia Lian Pau in ah dikna le hong diksak pa Jesu thu hong gensak manin lungdam hang. Huih lak a hong kikhawm tu laitak 48 pha ei. Huih lak pan hong kikhawm maw. 69 bangin hong share sak na hih manun ah lungdam. A share na lam a khatna ngah pen Pa Kim. Michigan pan, Grand Rapids pan Elder Pa Kim in ah tampi tak gospel hong paisak ahih manin ah lungdam mahmah ngei. Lenpi Zian, Sakhanzi khua pawlpi pan hong kikhawm i ngei ci-in ah, Sakhanzi pan zong hong kikhawm om ei, lungdam a ngei. Cing Leklek, hello sia teng dam maw, amen ci-in ah thungetna sai zong kha ei. Hang a Hangte in ah sia teng tawh kimu kik thei lungdam a ngei, thumanpha za kik ding ci-in ah hong na pangpang ei. Uappi in amen ci-in ah, Sian Huai pa in ah lungdam zel ei siate ci-in ah, Lun Cing in amen, Thukim nang lakin, Hau No hi lua ei, sia man lua ei ci-in ah siate thugen laitang gen ei. Vung Voih pa, Sia Ngaih Pau, Malaysia pan Topa'n kimu khawmsak zel, thusin khawm zel lungdam a ngei Topa ci-in ah lungdam ko ei. Lian Kok in ah pi, Nu Lian Kok in amen hong ci-in ah, Nu Zen Kop pipi in ah, no tuni na kipan baih veu cia ci-in ah, US hun kilaihna hangin ko a hun a man mah hi ung ei Nu Zen. Hun kikhelna hangin ci ei, lungdam ei. Khai No nu amen ci-in ah, Pa Cin in ah, hello siate teng, Topa galkap mangpi teng, Topa thupha maw siate. Jesu galkapte hi hang. Dawimangpa galkap hi loh ding thupi bek ei guai, lungdam a ngei. Ciang Muan pa in ah a hun kikhel lam thei kha lo ka hih hang, hong lap veve ka hih teh lungdam mahmah siate, lungdam, Topa'n hong zang semsem ta hen. Ko khialhna hi ei. Nungkal in ah March kha kal nihna panin ah US ten nai khat hong leitawi hi in ah, November kha teng loh kik ding, tua lam ko thungaite tung thei kholsak lo kha ka hih manun ah, tua dan pen US Central Time nai 7 le langta kipan ding hi. Lungdam a ngei. Tun Topa ka it pa la ci-in ah Sia Mangpi no la khat hong sa phot ding hiam maw taw, ka it pa la ci ven ah. Amah hun pe ni. I ei le la ngaih mahmah, la ngaih mahmah khat hi in ah, a thulu pen, ka sak zel zo la khat tawh kibang. Ngai ing cia tongdam kong lel, na bil ah ken ko kikhen hiam aw ci. Hih zahta it ing ngai ing cia kong gengen na beng ngong a hiam, ken ko kikhen a za lo mawk na hiam cih dan pian khat hi in ah. A lai i thulu pen ken nang ngai ing, hong it ing cih kong lah nadingin bang sep ding kilawm nei lai ka hiam cih thulu hi. Ken hih zah val bang sem thei nawn ding mawk ding ka hiam cih thulu hi. Ina, tuni ina i dotna khat tawh i thu pan nin. Topa Jesu in nang le kei hong tatkhiat nadingin hih zah val a sep ding bang om sa i sa lai hiam? Topa in hotkhiatna hong piak nadingin hih a sihna gen lo a dang bangteng sem le kilawm lai, bangteng hong sepsak le deih lai na hiam? In Topa in a Isaiah lian 5 a neu 4 sungah, ka leng guihuan adingin ka hih nai loh ka hih ding a kilawm bang om lai ahi hiam? Lenggah hoih gah ding ka lamet laitakin bang hangin gamleng gah hong gah mawk ahi hiam, ci hi. Manglai sungah bitter ci, a kha, lenggah a kha gah hi, ci hi. I lesson in a uih lenggah nam uh gah hi, ci in a na at hi. In a thu paidan a pen, Isaiah a lian 5 sungah hi in a, Topa Pasian in a Zion mual, Jerusalem mual tungah leitang hoih mahmahna munah lenglo khat nei hi. A lenglo, a lenggui a suan nadingin a leitang hong kalkhamin a suangte a vekin lakhia sitsetin ek lei sung kha ding hi. A hoih pen dingin a lei hong bawl khit tak ciangin ah, lenggui hong suan hi. A lenggui hong suan in ah a gah hun tak ciangin ama lametna ah a gah pha mahmah dingin ah a lim mahmah, a khum mahmah lenggah gah dingin a lamet hangin hong gah takteh gam lenggah ahi dena i gen a kha lenggah ahih kei leh a uihnam lenggah hong gah mawk hi. Tua ahih takteh ken ka lenggui a dingin bang hih zo lai ding ka hi hiam ci-a thumna la ahi hi. In tua pen den ciangin ah zong lenggui huan tawh kisai in ah a siang zaw in a siang i siate in hong gen to lai ding hi. In a neu sagihna bang hang hiam cih leh vanglian Topa lenggui lo pen Israel mite hi a, Judah mite pen lungdamna tawh a suan a kung lengguite hi ci. Amah in thutang lamen a ahi hangin sisan luanna om hi. Thumanna lamen a ahi hangin kahna om hi ci ngeungiat hi. In amau Topa na nial ngiat uh hi. A lenggui lo neipa na deih lo uh a, lenggui lo neipa i lamet ahi thuman thutanna tuate lakhia in ah Jerusalem biakinnpi sungah misi luang dimin thahna dimsak uh hi. Sisan tawh kidimsak hi. Topa in thuman lamen a ahi hangin ah mi thuman loin kisimmawhna le zuau in leitung zo hi. Hosea sungah Topa in hong kalh thu in bang, Micah sungte ah a gen ciang Topa hong kalh thu in thuman thutak sem ding Topa in hong kalh hi. Ahi zongin kuamah tuate na kuaman na thudon kha lo hi. Tua ahih manin ahih lai-ah Pasian i genna ahi Isaiah a lian 5 a neu 4 sungah a gen, God himself set forth the important question. Pasian ngiat in ah amah le amah kidong kikin nang le kei in hotkhiatna i ngah theih nadingin, lenggah gah pha a i om theih nadingin amah le amah kidongin ka mite a dingin ken bang hih thei lai ding ka hiam? Singlamteh tungah sihna lo en bang ngen lai ding hiam? Jesu hong itna le Pasian hong itna lo singlamteh tung pan i tel kei le bang tawh tel lai ding hiam? Topa in bang hong hihsak lai ding ka hiam? Kong itna, kong ngaihna na tel nadingin bang hih lai mawk ding ka hiam? Ci-in Topa amah le amah kidong ahi hi. Tuni-in ah hih lai-ah i lesson in bang dong hiam cih leh, tua dotna i phi theih nadingin Pasian in bang hong bawlsak le deih lai na hiam cih nang le nang kingaihsun inla, tua khit takteh Calvary mual tung en inla ngaihsun in, tua zahval itna koi lai-ah mu nawn ding hiam? Tua zahval koi lai-ah mu nawn mawk ding hiam? Sihna in a mong hi a, tua zahval piak thei ding om nawn lo hi. Kamsang Nun bang na gen hiam cih leh, Topa Jesu Pasian in leitung mite a dingin hong piak tak ciangin vantung bup hong pia hi a, a zenzenin Topa Jesu bang ze-etna sungah Topa, dawimangpa'n a ze-et laitakin na kia hi mawk leh a vantung bup na leng a suplawh zah dong dinga piakkhiatna ahi hi. Hih zahval in itna le piakkhiatna koi-ah ngah nawn ding i hiam? Tua ahih manin Paul in bang ci, a it a tapa hong piak khit nungsang a dang i kitangsap hong pia loin om peuhmah ding a hiam? Roma sungah mate. In Pasian in a tapa hong pia khin, vantung khempeuh hong risk khin. In ken ka hih theih ding bang om lai hiam? Tua hi takte hih zahta hong piakhia pa in tuni-in i kitangsap bang om lai? Bang hanga Topa bek mawh den i hiam? Tuni-a i thuaknate dawimangpa hanga i thuak hi lo hiam? Topa hoihna hih zah val koi lai-ah lamen lai nawn mawk ding hiam? Bang hang Topa muang zo lo uh hiam? Topa hoihna bang hang ngah zo lo uh hiam? Tuni in ah thungen ni, Topa nang na hoih hi. Na hoihna hong theisak in, nang hong it nuam ing, nang tawh nai zaw nuam ing Topa aw, ci-in ah thungen tek ni. In Topa in bel, ken ka hih ding khempeuh hih khin ing, hih zah val ken ka hih ding bang om lai hiam ci. A telsiam tek dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Na aw ki-mute ei. Tua leh a zom in ah Isaiah a lian 5 le Mate lian 21 sunga Topa Jesu thugen ken hong kop suak ni, zom to suak ni in ah. Topa Jesu in ah Lai Siangtho Lui sungah Jerusalem lenggah huan na bawl in ah, amah mah in kamsangpa Saul ah a gensak pen leitung hong pai tak ciang Mate 11 ah amah mah in tua a tawpna lamah a seed, Lai Siangtho Lui a Isaiah 5 sungah a seed pawlkhat pen Mate 11 sung gen zom to in, tua teng tawh khat en suk ding hi hang. Tua hi in ah a phadiakdiak in a Lai Siangtho ngiat hong sim nuam ing in ah, Mate 21 neu 33 pan hong sim ning ei. Thugentehna ding khat na ngai lai un. Mi khat in lo zuan in lenggui suan a, a kimkup um in lenggah cil nading bawl a, a hon nading, a hun nadingin ah tausang khat a lam khit ciangin lo khawlawhte khawlawhsakin gamdangah a pai hi. Neu 34 ah lenggah min hun a tun ciangin ama ngah ding teng a va la dingin lo khawlawhte kiangah a nasemte a paisak hi. Lo khawlawhte in a nasemte na manin khat na sat gawp uh a, khat na thatin khat sawng tawh na deng gawp uh hi. Tua khit ciangin lo neipa in ama a masa a sangin nasem a tamzaw va paisak leuleu a, ahi zongin a masa a mah bangin a nasemte a na bawlsa veve uh hi. Tua khit ciangin ka tapa paisak leng na zahtak ding uh hi, ci-in ngaihsun ahih manin a tapa a paisak hi. Ahi zongin lo khawlawhte in a tapa a muh ciangin, hih pa pen a gamluah ding pa hi hi. Hong pai un, amah thatin a luah ding teng eite in la ni, a kici uh hi. Tua ahih manin amah manin that uh a, lo nawlah a pai uh hi. Tua ahih ciangin lenggah lo neipa in ah hong pai ciangin a lo khawlawhte bangci bawl ding ahi hiam, ci-in a dong hi. Tua a zomna hi. In Topa Jesu in ah hih thu pen vei mahmah, a mite in ah ama itna a lahzah pen mite in phawk zo lo, bangci phawksak lai ding ka hiam, ka phawksak ding, ka lah ding, ka sep ding bang om lai hiam cih a zomna Lai Siangtho Lui ah kamsangte zah gensak, tua in ah amah mah a kam tawh na hong gen to hi. Tua hi in ah bang ka sep ding om lai hiam, ka sep ding a kilawm, ka sep khak loh, ka sep ding bang om lai hiam, cih dotna hi. Vantung a i Pa in ah leitung mite hong it lua mahmah in a tapa hong pia in ah hong sawlsuk in, John 3 neu 16 ah leitung vantung a konlawh buainapi khat hong om in, tua sungah Pasian in Pasian hihna tawh vanmai puang ziau leh Pasian zia tawh pen sukha mahmah ding hi. Ahi zongin Topa in ah tua cih lo zaw in ah Jesu Khrih leitung hong sisak a, singkhuam tung hong thahna tungtangah Pasian in bangta zaidam hiam, itna maingat hiam cih hong laksuk hi. Tua hi in ah tua bangah hong lah tak ciangin a tapa pa singkhuam tung sisak in, kithat in, kivui in, thokik in, tua ciang nangawn in ah Judah mi makaite in ah cikziatna nei loin phawk zo lo a, a tapa pa pen sang zo lo lai uh. Topan bang hih ding nei lai ka hi hiam, bang hih leng amaute in ah ka thu hong mang ding a, ka itna hong phawksak ding hiam, ci-in ah a thumna hi. Singkhuam tungah Topa Pasian in ah leitung a vandan, a kindan hong gensuk hi. Tanlai puipate in ah kam tangthu khat om in ah, keken guah zuk tak ciangin ah sumbung a ci-in ah, a ciahsuk lam hi a ci mah, a kahto lam hi ci mah om in ah, tua bang a ciahsuk takteh a suang pen a pheh leh lo om lo in ah ciahsuk hi ci ai ve. Tua bang man Topa in ah leitung mite hong hotkhiat dingin a sepkhiatna, vantung khempeuh, leitung khempeuh a manpha penpen a ta, amah ngiat ai-awh in ah a tapa pa hong piakkhiatna pen banah Topan bang hih ding kisam lai ka hi hiam, ci-a hong dong hi. A hoihzaw mu hi leh Topa in ah i a dingin ah itna man a hoihzaw om leh hong lak khin ngel ding hi. Iang om lo ahih manin a piak ding thei nawn lo, hong pia nuam lai. Amah phawk in amah it leng amah hong deih lai ahih manin amah le amah tua a kidong na hi hi. Aman bang lampi tawh eite hong lahbeh ding deih lai i hi hiam? Tapa pa in amah hong si khin, hong lak khin, singkhuam tung nangawn ah a sih ding laitakin, hihte na mawhna uh bawl uh thei lo ahih manin Topa na maisak in, a ci ngeungeu pa i banah Topan bang cih ding ut lai i hi hiam ci hong dong hi. Singkhuam tung et sialsial in ah, ei teng khempeuh in ah i gen, amah i gentheihna, a sih ciang a natna, mawhna i gu a khauhna, ci teng khempeuh aman hong ciam a, ei ciap ding kim lai pen aman a tapa pa ciamsak in, tua bang kipiakkhiatna tawh in ah eite luah ding sihna panin ah eite hamphatna hong pia, nuntak tawntungna hong pia pa in bang hih beh ding nei lai hiam? Isaiah 54 dan a kisimsa neu 4-na ah bang ci hiam cih leh, ka lenggui loh a dingin ka hih nai loh ka hih ding a kilawm bang om lai hiam, ci ngeungeu hi. Isaiah 54 sung bang gen hiam cih leh, Topa Jesu hong paisuk tak ciangin dahna le kahna hih a ta hong thuaksuk pen nang le kei aitang in ah dahna kahna hong thuak hi a, ei aitang in ah hih a ta dahna kahna, tui luanna le thumna tauna a nei ding kan kua om ding hiam? Tua manin tuni in ah i lesson sungah bang gen hiam cih leh, eite hong hotkhiat dingin Topa in ah a tapa luang hong go in, sisak in a si luang in, tua si tawh eite hong thoih pa in a bang in lunggulh lai ding hiam? Topan bang bawl leh deih lai hiam? Ci hi tangah i lesson dong phapha hi. Tua manin tuni in ah i lesson pen i ciapteh dingin ah, ka lenggui huan a dingin ka hih nai loh ka hih ding a kilawm bang om lai hiam? Leitung mite in kei hong it zawk nadingin bang itna lak zaw lai ding ka hiam? Topa a kidong hi bekin Topa a lah zawk ding om nawn lo hi. Tua manin Topa itna phawk siam ding Topa nong paciat hen. Lungdam hang ei. Online pan tua ciang huih lakah hong kikhoppih 51 pha in ah, a sial zah pen 78 bang hong kisialsak ahih manin ah lungdam mahmah hang ei. Sian Nuam Bawi in ah, Sia Hana nuam ing cih dan ding sang ha lam tawh kisai i theih sunsun tawh puah dan ding, kep dan ding hoih zaw tam na ci ing. Ha nat laitak bel kikep zawh veve bel lungdam koh ding hi mah ei ci-in ah, ama i ha natna teng hong pulak dan hi in ah, Topan damna hong piaksak hen la, na ha natna sangin ah nang a dingin Jesu thuakna na sa zaw tham ding hi cih phawk lecin hong nuamtuam ding hi. Topan damna hong piaksak hen o. Khaipi amen, lungdam ei siate hong ci-in ah, Laizom Zomi Langpi in amen ci-in ah thungetna sign hong khak in ah, Dalvan Mung in zong amen ci-in ah thungetna sign khak man lungdam hang ei. Vungsen Nu Suantak in ah Aussie panin ah lungdam ei, Topa thupha hong ci-in ah, Sian Nuam Bawi in bang hang Topa ngawh den i hiam, Topa muang lai i hiam, amen ci-in ah thungetna sign thum khak ei, Sia Dal Mang thugen laitakin ci. Lun Bawi in hi lua ei, i Topa hong itna lian lua mahmah ei ci-in ah hong gen in ah, Nin Sisi in ah amen, siate kimu thei lungdam ci-in ah, tua teng tu laitak 49 in hong ngaih laitak hi in ah, hong sialsak 78te tungah zong lungdam ko hang ei. Tuna ban in ah Sia Kham Bawi hun pia to pah ni. Lungdam ei leh. Tuni i thulupi, The Vindications of God's Name. Pasian min dikna, lahkhiatna, ahih kei leh teci panna cih thulu ahi hi. Hih sungah dena ka mailama kigen teng banah, Pasian in ama lam pan a hih theih tawp hong hihsak khin ta. Tua pen Pasian min daihna teng khempeuh aman hi kei, kei pen ki-itna hi mah ing ci-a teci panna hi in ah, ahi hangin tua teng khempeuh pen man mah hi cih i theih ding a deih ahi hi. In a min i cih ciangin ah ama i gamtatna le ama i nuntak zia a gen nuam hi pah hi. Hih munah Isaiah lian 5 a neu 3 hong sim ning in ah, tua siksan in tua khit ciang a dang teng zong gen lai ni in, ciapteh ding hon khat om in cin. A neu 3-na bang ci hiam cih leh, tu-in Jerusalem a tengte le, hih ka gen ding pen den in ah kigen leng ka huan thu tawh kisai kizom hi in cin. Hih sungah bang ci hiam cih leh, a tengte le Judah mite aw, hehpihna tawh kei le ka lenggahuan kikalah thu hong khen dih un ci. Hih pen Pasian in ah mite kiangah ama sepna thu, a manna, a dikna thukhen dingah a sapna ahi hi. Bangzah taka transparency om, bangzah taka puin lin min ta mu om mate. Amah, kei Pasian hi lel ing, no ciangciangte thukhen ding hi peuhmah keng cih lungsim nei lo lua in ah thu hong khen un. Amah le amah mihingte lellel i thukhen ding ki-ap hi sa nai ve. Tua ngaihsun leng Pasian bangzah taka thutang hiam? Thu hong khen thei uh teh, hong en un ci-in ah, i thukhen ding teng pen a kikoih lo, a kiciamteh lo khat hong khensak ding hi lo in, laibu a kiciamteh sitset a vekpi a hong ensak ding, hong khensak ding na na hi hi. Tua hi in ah, ama i gamtat zia pen a man tua dan a amah a khan ngam ahi ve. Bang hang hiam cih leh, a thukhenna man hi ci-in mite in a up ding, mite hi lo in ah, a nungta khempeuh i a up ding a deih Topa ahi hi. Tua bangin puin lin min ta mu a om ciang bek mah in ah, nidang ciangin hih mawhna le mawhna hiang, mawhna zungte hong khang kik ngei nawn lo ding, tua muhkholhna tawh Topa in ah hong dong, hong gen ahi hi. Tua ciang den a i sim Isaiah lian 5 a neu 3 le 4 ahi a, Roma lian 3 a neu 1 pan 4 ahi zongin, tua taka i et ciangin ah mihingte in amah thu a lehkhen ding na na ngen ahih lam i mu hi. Tham loin Mangmuhna lian 15 neu 3-te, Mangmuhna lian 19 neu 1 pan 6-te i et ciangin zong Topa in ama i min tawh kisai in ah lahkhiatna hun nunungah koici neih ding hiam ci-in ah hong lak hi. Hih tengah thukhenna khen li hong lak. Sia Lian Pau in a ciamteh thei lai diam, Covid hun sungin Zoom tawh kikhop lai in ah thukhenna tawh kisai cial sagih ci ding hiam, nam sagih ka na gen ngei a. Tua lo ei pau in ka gen hun ka phawk nawn kei hi. Hi in ah tua takah mimal a Pasian tawh thu kikhenna zong om mah. Tua khit ciang hih tengah a om teng lak panin ah hih takah a om li teng hong gen dingin, a masa penpen singlamteh thukhenna ahi hi. Hih tengah mimal thukhennate bangte kigen nawn lo, mate, Noah i hun a thukhennate bangte kigen nawn lo. Singlamteh tunga thukhenna ahi hi. Tua singlamteh tunga thukhenna in hih gupkhiat nading tawh kisai sep ding khempeuh, Topa i min dai nading khempeuh tua in ah pholak in, Topa Pasian pen nak thuman lua, nak ki-itna, nak neih lua cih pen singlamteh tung sih ngeu teh a mu khempeuh in a theih ding a huai ahi hi. Tunin en i thei zo lai hiam? Thei zo mah hiam? Topa bangza thuman, amah a Pasian penpen bang hangin amah si zenzen hiam? Amah tawh kisai peuhmah lo, amah mawhna nei kilkel lo khat bang hangin si hiam cih pen a thukhenna khat ahi hi. Tua pen dawimangpa kiselpho lian ahi ve. Dawimangpa na a na khemna teng khempeuh, hih Pasian pen man peuhmah lo hi, a gamtatna man lo hi, mi a bawlsate tung zong a ukdan man lo hi cih a kigen khempeuh pen tua sang a kilang zaw thukhenna zong om nawn lo. Denin a kiphuak la teng i ngaih khit ciangin ah hih sang a sep theih nading om nawn lo. Hi in ah hih ki-itna, hih sihna sanga lah zawk ding a thuk zaw le lah theih nading zong om nawn lo. Hih sanga a lian zaw om nawn lo. Tua thukhenna nampi khatna ahi hi. Tua khit ciangin a nihna thukhenna, tu laitaka i thuak lian thukhenna pen ahi hi. Tua pen Daniel a lian 7 a neu 9 pan 10, 9 le 10 i et ciangin ah investigative judgment kibu, laibute kiphen in ah, kihong in ah, mi siangtho, vantung mi siangthote in ah tua thu kikhen pen na na ngai uh hi. Vantung thukhenna ci tu laitaka kisem lian hi in ah, Topa in bang hang thu khenkhen hiam? Ama ding thu khen kul lo a taktak a maw, Topa in thei lua a, kua teng mawh, kua teng mawh lo a thei lua a taktak a, aman thu a khen a kul lo. A ut teng hell puak ziau le kiangah. A hiang tua banga a hih thoptho het lo Topa na hi inah, vantungmi khempeuh inah ngai dimdem inah laibu kiphen inah hih pa hih nu tua ci, tua ci, tua ci ci inah hoih takin thu a kikhen ahi hi. Topa inah piltah cia, vangliantah cia ama thu a na hih lo inah vantungmite teci na na la ahi hi. Tua pen tu laitak ahi hi. Cial thumna ah kumtul thukhenna, tua pen Paul inah Korin masa lian 6 a neu 2 le 3 te ah no khat le khat thukhen zum na kitun kei unla, no pen vantungmite nangawn thukhen ding hi uh teh ci a gen. Mangmuhna lian 20 a neu 4 i sim ciangin ah vantungah kumtul sung thukhenna om inah, ei mi siangthote inah dawimangpa le a nungzui teng khempeuh banah mimawhte nangawn i dinmun thukhen dingte ahi hi. Tua thukhenna hun pen kumtul thukhenna zong kici inah, tua sungah mi siangtho khempeuh in bang hangin amah mah pen vantung tung thei mawk hiam cih ahi zongin, tua nu tua pa bang dingin vantung tung lo mawk hiam cih ahi zongin, tua teng khempeuh sit ding hun hi a, i upmawh mahmah vantung tung pek mah inteh i cih khat a tun loh mawk ciang bang hang hi mawk hiam ci a laibu phen a et kik hun, et theih ding hun kumtul sung hong kipia ding na na hi mawk hi. Tua pen cial thumna ahi hi. Cial lina ah vantung thukhenna a man khit, kumtul man khit ciang vantung pan kikumsuk kik ding a, Jerusalem kinga inah tua kim tengah mimawh teng khempeuh le dawimangpa le a nungzui teng khempeuh kithosak kik ding a, tua takah thukhenna khat a tawpna thukhenna a om ding hi. Tua thukhenna pen bel Mangmuhna lian 20 a neu 11 le 12 ah ahi zongin kimu a, Korin masa lian 4 a neu 5 te ah zong kimu inah, Philippi lian 2 a neu 10, 11 te zong kimu inah, tua thukhenna sungah mimawhte mahmah inah amau bang dingin hih kihaltum a siat nading lakah tung zenzen uh hiam cih pen amau a Lai Siangtho, amau a video mahmah tawh ci mai ni, amau a tatna khempeuh hong mu kik ding uh hi. Tua thukhenna pen a tawpna hi ding a, Philippi lian 2 neu 10 le 11 sungah mi khuk nei khempeuh inah Topa nang na thudikna, na thukhenna ma nei ci a, a vekpi pulakin khuk din ngeingai ding uh hi ci. Tua ni hong tung ding hi. Tua ni ciang Topa inah ama nuntakna sungah ama min tawh kisai, a gamtatna tawh kisai lahkhiatna hih bangin a cialcialin nei ding hi. I Topa pen dik hi, thuman hi, itna hi ci inah, a vekpi in sang ding hi hang. Tuni i tel khit zawh loh tampi tua ni in tel ding hi hang. Topa in i tan kim ciat dingin thupha hong piaksak ta hen. Khai le, lungdam hang e, i siate tung panin ah thumanpha tampi tak i zak theih man Topa tungah lungdam ko hang, siate tungah lungdam hang. Tuna siapa Khai hun tomno khat pia ni inah comment sim ding om lai hiam aw, en pak ni aw. Lungdam hang e, 88 kisial inah tu a tawp ciang, tu lian ciang 48 in online ang kikhawm lai inah, Nu Zen Kopipi inah Aussie pan inah ngaungau liang ngaihsun thei leng a na mah hi mate guai, Topa hong itna hong deihsakna i tel zawh loh dan. A tapa sawl leng bel hong dopsak buang unte ci le lawmte na gawhsak mawk ahih cianga mate tua thu gen laitak khawng in ci. Samuel Siampinu, Topa na hoih tawntung hi. Amen. Topa hoih tawntung hi. Sian Kip, amen. Zak nop le tha ngah ngei hong ci inah, Cin No Thal Mual in thupi thei lua ei ci inah, Za Suan Dim in ken zong na ngai ngei ci inah hong gen ei. Sian Nuam Bawi, khat le khat thu kikhen khuan ngah lo ahih teh khat i khialhna gen khuan a om dia Sia Kham Bawi ci. Topan bel veka thei ci gen lo hang nak theih luam ding mate. Hong gensak diam bel thei lo. Vung Sen Nu Suan takin amen ci inah, tua teng hi ei Sia Mung Tawng, nang hun cian lai teng zom kik o. Hei le, lungdam hang ei, den ciang inah ken a tawpna ka gen khit ciang inah Pastor Lian Pau tawpna thungen ding inah gen khol ni aw. In hiah Friday ni a tomno khat en khawm lai ni inah hiah hoih mahmah ka sak. Ellen G. White Testimony for the Church Volume 9, laimai 286na sungah, laimai 286na sungah bang tawh kisai om hiam cih leh, hih leitung i nuntak sungin, mataw, in Pasian a hong pai ding, a hong piang ding, leitungah eite adingin a gelkholhnate tampi tak i tel zawh lohte pen tua hun ciangin i tel ding hi. I ngaihsut zawh lohte tua hun ciangin i tel ding hi. Thuthukpi, a diakah ama hehpihna tawh kisai thuthukpite pen i mai-ah hong kilui dinga i tel theih dingin ah hong kilakkhia ta ding hi. Eite in a kiciangtan i ngaihsutna tawh lungbuai-in i om thute pen tua hun tak ciangin ah a hoih mahmahna le a picin mahmahnate i mutel ta ding hi. Tua khit ciangin ah eite in ama hong kepzia le na khempeuh eite a ding a hoih pen hong gelsak, hong bawlkholhnate i phawk tak ciangin ah eite in ah lungdamna tawh i kidim dinga, gen zawh lohin nuamna le minthanna tawh lungdamin i om ding hi, ci zen hi. Ute naute, hih thupi sa hi lo hiam? Tuni-in ah Pasian in gelsaknate mate, tuate khatvei ngaihsun kik in ci maw, ngaihsun kik in. Tua in ah nang koi bangin ah khamuanna hong ngahsak hiam? Ci zen ei. Tua khit teh Lai Siangtho mun khat hong pia lai in ah, Isaiah a lian 53 a neu 4-na sung i et ciangin, amah in eite natna teng thuakin, eite gimna teng pua khin taktak hi. Ahi zongin eite in amah pen ama mawhna hangin Pasian a gimsak, gimna a thuak bangin i ngaihsun hi. Mihingte in pen Pasian itna i tel zawh loh zia le i phawk siam loh zia pen hih Lai Siangtho mun hong gen hi. Tunin hih kammalte ngaihsun kik dih ni. Lungngai kik dih ni. Hih kammalte ngaihsun kik ni. Pasian in ah eite adingin ah singlamteh tungah bang hong sepsak hiam? Pasian mawhneite ading hotkhiat nadingin ah bang hong piakhia hiam? Khazih in i dahna, i lunggimnate hong puaksak ziate lungngai in ah, Topa, ken nang hong it ing. Nang a ko a ding nong gelsaknate tuni-in thakin phawk thakin a ci thei ciat dingin ah i biak Pasian in mimal khat ciat tuni-in thakin thupha hong pia ta hen. Khai le lungdam mahmah hang ei, hunte a zo hi ta hangin ah, dena Siapa Khai gen mah bangin ah mai kal ciang zong tua hun mah hong hi suak ding hi maw. In ko ka hun uh kilaih ta ciangin ah Kawlgam lamte a diakin ah nisuahna lamate adingin nai khat hong manlang zaw deuh kha mai ding hi. Tua khan telsiam unla i lawmte zong gensawn ciat ni in ah, hih bang hun mah kimukhawm kik a, Topa kammalte kikumkhawm a thalakhawm ciat kik ni ci-in i biak Jesu min tawh hong zawn ing. Tuni comment hong piate, hong ngaite, hong share sakte, like hong piate a kipan hong kihel khempeuh mate, ko note mai-ah, mi tampi mai-ah a dinga thugen bang kingaihsun a tha na ngah mahmah hi uh. Topa note khat ciat thupha hong pia ta hen. Khai le hunte zo nuam ta hangin ah, tun a Pastor Lian Pau hun zawh lungdam kohna hong neihsak dingin ah sam ni. Kote hong bawl, hong piangsak Topa ka Pasian, lungdam mahmah ung ei. Hih bang hun bang tanvei ka nei lai uh tam maw? Ka neih tantan uh nangman hong gualzawhpih in aw. Sawt het lo a ka thuak dingte khempeuh uh hih lai-ah thungai khempeuh in zong thei siam henla, ka omna tek panun nangmah hong upna kiphungvuh thei dingin nang hong huh in. Hun hong pai khempeuh ze-etna a masa pen hong telsiamsak inla, ka zawhna hong huh in. Vantung ka tun theih nadingun leitung na khempeuh a paikhia zo dingin mimal khempeuh le a za ngai khempeuh nangman thupha hong pia in. Dam lote damna hong ngahsak in. Tuni mah bangin nong awi lai le mai hun ciang mai kalah kimu kik dingin nangman hong siam in. Topa Jesu min suangin kong ngen, Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam hang ei le guai. Vekpi Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Kimu kik ni le, bye bye.